Al-Mu'allifu Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana wal muslimina bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa anwarihi fid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikmatu tsaniyah wa tsamanun. Qala rahimahullahu ta'ala, "Al-bastu ta'khudhu an-nafsu minhu hadhaha biwujudil farah, wal qabdu la hadha lin-nafsi fih." Al-bastu, can lambâ' ka'dinto sèttong istilah èkaandi' orèng sè ampon dâpa' dâ' ka Ghustè Allah otabâ orèng sè murid, parappa'na ausaha kaangghuy semma' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè sè kapèra neng è ka'dinto èngghi ka'dinto orèng al-arifun, orèng sè pon dâpa' dâ' ka tingkat al-muqarrabun otabâ al-arifuna billah. Tor kadhâng ka'dinto èbastun, tor kadhâng ka'dinto èqabdun. Al-bastu èbukka'an rang-bhârâng sè èkasennengngè abâ'. Can lambâ' adu'a katarèma. Bâdâ orèng serop-seropaghi aèng pas tekka hajat. Nèka bân laèn samacemma ka'dinto èkoca' al-bastu. Al-bastu dhinèng al-bastu. Kondisi al-bastu, kondisi èbukka'an parkara sareng ajunan Allah sasuai kalabân pangaterro otabâ kabiyasa'anna pangaterro, ta'khudhu panèka amondhut an-nafsu ponapa nafso minhu dhâri al-basti hadhaha dâ' bâgiânna nafso biwujudil farahi kalabân bâdâna kabellas, kabhunga'an. Wal qabdu bân dhinèng qabdu, èngghi ka'dinto serret, ta' peddhâng katekka hajat bân laèn samacemma. La hadha panèka tadâ' ponapa bâgiyân lin nafsi èkaandi' nafso fihi è dâlem ka'dissa' èngghi al-qabdu. Ka'dinto hikmah sè nomer 82, hakikatta manabi kaulâ bân panjhennengngan mèkkèr polè, alasan sè nomer duwâ'. Alasan sè nomer duwâ', aponapa mè' al-arifuna billah, kan al-hikmah sè 81 itu adhâbu, al-arifuna, orèng-orèng sè arif billah, orèng-orèng sè atèna ka'dinto pon ngaonèngè dâ' ka ajunan Allah, ngaonèngè sè èkamaksod tentang sapa abâ', sapa ajunan Allah, bahwa abâ' nèka makhluk, bahwa Allah ka'dinto Rabb, bân laèn samacemma odi' kaangghuy taqarrub dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân saterrossa. Nèka tako' bân kobâtèr, lebbi tako' bân lebbi kobâtèr kondisi al-bastu ètèmbhâng kondisi al-qabdu. Karna sabiyasana orèng manabi ampon la èpaghâmpang sareng ajunan Allah, adu'a èberri' bi' Allah. Bahkan bânnè karo adu'a, khawariqun lil 'adah. Orèng nga' nèka ta' bisa, abâ' bisa. Orèng samalem nambu tèdung nèka biyasa, bân malem ta' tèdung bisa adzikir malolo. Bastun. Èngghi tantoèpon adzikir ka'dinto manabi cangghi' buru sampè' khariqun lil 'adah. Ta' khariqun lil 'adah biyasa. Tantoèpon. Nèka tor lebbi èkatako'. Yakni khariqun lil 'adah ka'dinto sè èparèngaghi sareng ajunan Allah lebbi èkatako' sareng al-arifuna billah ètèmbhâng al-qabdu. Kondisi ponapa masemma' dâ' Ghustè Allah, napa sè èkaterro, seumpamana ta' tekka hajat, bân laèn samacemma. Aponapa? Karna nya'-bânnya'an kondisi sè pon dâpa' dâ' ka al-bastu nèka pas su'ul adab dâ' Ghustè Allah. Korang asokkorra, nyandher dâ' ka abâ', ta' dhuli. Sè padâ sareng manossa, sè padâ sareng nafso aslina ka'dinto, bahwasanya nalèkana èparèngè kalonggaran bân laèn samacemma, aromasa la hebat abâ'. Nèka sè padâ sareng nafso. Pan la rowet bân laèn samacemma ka'dinto bhâru pas nyandher dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adântos rowet malolo. Alasan sè kapèng duwâ', karna è dâlem bastun ka'dinto bâdâ hadzun nafsi. Bâdâ hadzun nafsi. Napa hadzun nafsi? Wujudul farah. Nafso ka'dinto terro tamba hebat, wibawa, ghântheng, bân laèn samacemma sè dhâddhi kabhunga'an dâ' ka nafso. Tekka hajat, bânnya' orèng acabis, bânnya' orèng anu, bân laèn samacemma. ka'dinto tingkah bastun, dalam kondisi bastun. Nèka alasan nomor dua. Sè partama alasanna anapa al-arifuna billah mi akhwafu minhum idza qubidu, idza busitu akhwafu minhum idza qubidu, karena nèka sè bânnya' orèng pan Nabbhi èbastun ka'dinto pas qalilul adab dâ' ka ajunan Allah. Sè nomor dua, èngghi ka'dinto bastun ka'dinto la kala sesuai bân nafso. Mon la sesuai bân nafso ka'dinto, biyasana ghi ampo nafso ka'dinto ghi nafso. Nafso ka'dinto sè cè' èpakènga'ang sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, can lambâ' sampè' asompa kalabân bânnya' somsa. "Wasyamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal laili idza yaghshaha, was sama'i wa ma banaha, wal ardi wa ma tahaha, wa nafsi wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha." Dhâri sakèng sompa, sakèng ngabâlâ, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa," bân laèn samacemma. "Innan nafsa la ammaratun bis-su'. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Manabi la bhâghus nafsona. Ya, dhâddhi sè èpanggil dâ'-adâ' nafsu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Marhaban min jihadin asghar ila jihadin akbar." "Wa ma huwa ya Rasulullah?" "Mujahadatun nafs." Aperrang kalabân nafsu. Ghi ka'dinto. Kaulâ bân panjhennengngan maos è dâlem kitab Bustanul Arifin karangan Al-Imamun Nawawi bahwasanya bâdâ orèng 40 taon bân malem asholat malem, sè molaè èghârâssa nè'mat 20 taon salanjut. Bân nafsu ka'dinto ghi abâ' pon. Abâ', bâdâ neng è abâ' kaulâ bân panjhennengngan. Maka karena sesuai kalabân hududun nafs, maka nèka lebbi èkatako' sareng al-arifun. Wa illa kaulâ bân panjhennengngan pagghun mastè alabân aperrang kalabân nafsu dhibi'. Nafsu ka'dinto terro molja'an ètèmbhâng orèng laèn, nafsu ka'dinto terro masyhuran ètèmbhâng orèng laèn, nafsu ka'dinto bân laèn samacemma, itu bagian min hududin nafsi. Terkadang kaulâ bân panjhennengngan kodhu ajhelling dâ' kaghulina nafsu dhibi'. Ghulina nafsu. Pan labân dâ' ka'dinto dâ' remma nafsu aghuli, dâ' remma nafsu angajhâk. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Du'aun min du'ain Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ati nufusana taqwaha. Dhâddhiyâghi nafsu nèka nafsu sè palèng ataqwa.